Уәдмә Цæгаткавказэнергойы специалисттәе куыстуәттәр кәнынц. Тәрхондоны уынаффæйыл æнцайгәйә æрдомдтой фæлхасгæнджытәй авчадықша милуан шомы хъш. Фылдәр хай хъуамæ бафидой хъармгәнән хызы куыстуәттә. Æдәппәтәй тәрхондомæ компани балæвәрдта авдмин фон шада курдиаты. млрд ама шада милуан шомын. Тәрхондоны уынаффәмæ гышкы ахштыр сыд хъщентыйшпон сыпаршада штай фонз милуан шомын. Сомы хъштырыжгыны фәләкаттыр кыной уйтыхайса барно куыштар хайнц шафидынан нок фатк шнышанкананыл. Ахушы ух бадаранс факашинак бинонтам кабажы кушта шнывыл канынц. Хирдауй газ чибауазу сжакон халджитыных мата Газпром межрегион газ фаражы рейтта. Жакон халджит рабарак канынц Тәрхондоны парыштыфта управлений кущетима. Хашанье дуа шадасы пардаш милуан шомы дары заужикау доны хазарат. Город хъармгәнән хъжакты куыстуәттә дары шада авдай ашт милуан шомы. Хъуматак Æдәппәтәй арзон газан артымин шомай фылдәр чидары. Удоны нахма парыштыфта шканынц шармагонд акты.